master marinai. Kokborok master dite hobe. Kokborok master marinai. Kokborok master chahiye. Kokborok master dite hobe. Kokborok master marinai. Kokborok master marinai. Kokborok master rohorya. Kokborok master rohorya. Kokborok master nango. Kokborok master marinai. Kokborok master marinai. Norok tini oro je lahar kasumani tamo bai kasukha? Norok nokni mo bo school ba bo thai klai? Chini mo school hwnkha hwnkhe Balaram Kobra High Secondary School. Chini mo parani hwnkhe Uttor Bhoranipur. Sakha nokni jwngjal tamo wngwi norok tini o lama kasuna nangkha dress. Chini master Kokborok master masa se tongmani. Hwnkhe abo Kokborok master no tabuk onyo jaga o transfer khai rohor tongkha. Hwnkhe chini school o jotoi 15 jona si master. Hwnkhe tei si Kokborok master khai masa si. Hwnkhe abo si Kokborok master masa tongma si bo tabuk masa twlangjak tongkha. Hwnkhe chwng tabuk tei tam khaina jaga phiya porikha bo ganai tongkha. Hwnkhe master bo kwrwi chini oro Kokborok master. Aboni bagwi chwng mo hai khe andolon ma khlai laikha chwng chini Kokborok master no rohorya hinwi. Tei Kokborok master no karwi onyo subject teacher bo kom no chini oro. Joto totally bwswk tongna? Total 15 jona si teacher chini oro, chini o school o. Hwnkhe tei 15 jona bisingo se masa thanai tei bini bodla tei onyo teacher bo phaiya. Aboni bagwi chwng mo hai khe lahar ma kasulaikha tini andolon ma khlai. Norok koitani simi mo kasumani? Chwng je wngkha school ni time ni simi no chwng school o phaikhe no mo hai khe kasulaikha. Tabuk master khe oro tong je teacher je thangnai hinai? Teacher bo tongo, thaising kai tongo. Oh, tongo. Je thanai oroni je bodli thanai hinai? Bodli thanai hinai bo tongo school o no. Oh, bini mung tamo? Bini mung wngkha Tapos Debbarma. Tapos Debbarma. Oh, bo subject borom Kokborok? Bo Kokborok subject. Chwng bono nango, chwng bono rohor maya tang hinwi chini oro Kokborok subject joto kaisa tongo, chwng jesa khe phano bono nango ta. Acha. Norok no taksuk joto je kasui tongmani no twi norok no SDM eba naimwthang police rok phaikha? Phaiya ko, kebo phaiya ko. Norok na nasing borok no? Nasingo, chwng nasingo. Mane borok thani jawab naio? Jawab naio chwng, jawab naio chwng. Je borok phaiya sak chwng oro twi tongnai. Chwng chini sir no narwkna nango jesa khe phano. Acha, acha. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Resmi Debbarma. Je school o tabuk je tala rijak tongmani nokni gate, tamoni bagwi tala rikha student rok abo? Oh, abo hwnkhe chini school o khoroksa Tapos Debbarma sir tongo. Bo oroni kubun jagao deputation o rohorjakmani bagwi cherairok chajakya wngwi iko lama kasulai tongkha ta. Hwnkhe tei chini oro bo thangkhe belai loss. Tamoni bagwi hwnkhe Kokborok tei phwrwngnai kwrwi. Kokborokno karwi bo tei onyo subject bo phwrwngo, hwnkhe tei mid day meal rok kwbangma bo samung tango. Aboni bagwi cherairok bono rohorna selejagwi omo hai khe tini gate mane lama aswk laikha ta. Hwnkhe norokni oro je tabuk teacher ni bisingtwi norokno kaisa swngmani hwnkhe mono je Tapos Debbarma je samung kaham tang tongmani, borokno le norok rohorna de muchung norok teacher wngwi? Chwngbo rohorna le muchungya, bini aswk samung kaham hwnkhe mane chini bo loss wngo, boni bo loss wngo. Mane student ni bagwi uansukgo ta nwngbo? Mane bono rohorkha khe no student rokni loss wngwi thango ta? Kaisa routine khaina thang khe class kwbangma hamper wng thango, chwng teacher kom wngkha khe. Chwng routine khaina thang khe onek routine rok manage khaimaya wng thango ta, teacher short ni bagwi ta. Bini bagwi je notice sokpaimani oro transfer thanani bagwi, bodini notice sokpai? Abo hwnkhe miya o no. Miya sokpaio. Notice tora tong nini thani? Notice WhatsApp o tongo. WhatsApp o. Acha. Hwnkhe bono hwnkhe tabuk bo jaga rohor naimani o je Boloram school ni simi? Ishwar Sardar Para. Ah jaga o high school. Aro rohor naima ta. Hwnkhe tabuk student hwnkhe tala ri tong tonikha, bono rohorya. Hwnkhe o borok oro je tabuk student rokni je jwngjal tongo abo kaisa no na. Tai to kunu kwrwi. Je tabuk teacher thangmani. Kwbangma no jwngjal tongo. Chini school o science teacher rok kwrwi. Hwnkhe tei math rokni bo kwrwi. Yang le science building khulok tongkha. Tangjak. Yang khe science teacher rok kwrwi, kunu kwrwi, kwbangma jwngjal tongo. Haiphano abo thangkha khe teibo loss wngkha, teibo thangkha khe administration tongmani kunu mote khai. Nwng khe o jagani tamo? Ang tini sajani bagwi in charge wngo. O school o ta? Sakadi o je tini Boloram school o tamo bobo hai jwngjal wngwi tini oro kaisa nangkha norok wngkha oroni kaisa SMG committee wngwi, norokni bwkhaktwi norok tamo sanani muchung? Boloram Kobrani mo high secondary school, chini Maharanipur ni kaisa. Hwnkhe ah jaga bongni oro totally staff tongo 15 jon. Aboni bisingo o swkango kaisa education ni master Bonomali, Moromali kaisa hinwi bo thangkha. Aboni pore tak tei kaisa Kokborok master, bono bo tabuk haino hahai iko tlangnani bagwi bini bo tabuk khaijak, bumung khaijak. Hwnkhe aboni bagwino je jagao oro o 15 jon master tongwi se mo school choliya je satroni onopate. Hwnkhe tabuk tlang thangkha twrwk twrwk hwnkha hwnkhe phaimale kwrwi hwnkhe tlang se tongo hwnkha hwnkhe bahai khe le cholinaiba. Aboni bagwino tini cherairok ba chini oroni je o school ni je student rok ongkhorwi borok kaisa protest khaikha. A master no jahate o jaga no ma tongnai hinwi. Hwnkhe nai naidi je chini pahar je chini mwtwi hai amchai rogo jemon sorkar rok se je state government je chalok tongnai rok borok se uansuk phai tongo. Oro kaisa higher secondary school a jaga bwswk je teacher nang, bwswk je tamo nang, abo borok ni se daitw tongo. Mane o jaga mwswk nango, mwswk nangya. Hwnkhe a jaga komni bisingni tlang tongkha hwnkha hwnkhe mo school bahai khe cholinai ba. Jodi no mo master no jodi no o jagani hai khe noisoi khlai transfer khai tlang tongkha hwnkha hwnkhe mo school choli ang sangnai. Chwng SMC committee ni bo chwng badhotamulok mo school no chwng bo tala riphan ma toninai. Chwng chini khai chwng uansukmani ta oro teacher sikiri hwnkhe sabno tamkhe phwrwngjaknai ba oroni je porinai jwkrok. Aboni bagwi chwngbo aboni bagwi kha khambo chwng SMC committee wngwi je se khe phano sansi oro bo je jaga o oro bo school je tangwi riphaikha abo bo tabuk kunu opening yakho khulukjak yakho. Aborok bo haino o kichu khlai tongbaikha. Hwnkhe tabuk bortomano je choli tongmani abono se tabuk kisu phano khaimaya wng tongo. Hwnkhe hwnkhe je jaga o oro bo je chini amchai ni je kwrwi gorib bojrani bwsarok se pori bwle, jara lekha pora khainai nok huk kaham ba master ba kormochari khainairokni bwsarok khe town bondor se porio. Hwnkhe sa chwng hai kwrwini bwsano oro porio. Hwnkhe chwng khe tamo mwnwi suda khanai na bolongni manwi suda khanai, aboni bagwino ani kaisa koimung jahate o school o taibo staff phainani wngthun, oro je staff no twlangkha hwnkhe chwngbo aboni bagwi khe chwng badhotamulok jan pran ma rinai, chwng already mo school no khulok yaphar ma toninai. Kaisa, abono. Kaisa school o to jotoni bwsano porio, hai diba na? Hwnkhe abono school teacher jodi kaham no twlangwi thangkha hwnkhe je teacher kaham je teacher no abo hai khe twlangwi tongkha hwnkhe kubun jaga sewi tongkha hwnkhe to abo to kaming amchaini luku eba SMC committee yakaba je rwng swrwngnani buma bupha abo hairokno ma kasunai, hai diba? Ma kasunai. Hwnkhe norok aboni bagwi tiyar tongo ta? Chwng aboni bagwi tiyar tongo, jehetu chwng o jaga SMC committee wngwi chwng uram uram bo phai tongo, iko sapta waisa wainwi rok phai tongo, kok salai tongo. Hwnkhe aboni bisingo no jodi no chwng aswk khe chabi wngkhe kok sai tong phano, chini mo je kok no kunu answer maya ba uttor maya hwnkha hwnkhe chwng mo school no khe chwng apatoto tala rino ma toni granai. Acha. Chini khe abono. Hwnkhe nwng o SMC committee ni nwng tamo? Ang mo SMC committee ni ang kaisa sodosyo. Sodosyo. Do, hambai. Nini mung khe? Ani mung khe Poddo Debbarma.